Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba yakk s wigad i d-ittferriǧen, mreḥba s wigad i d-yernan d ijdiden, ad wen-d-iniɣ ya sslama-nwen, la chaîne d la chaîne-nwen, ncallah siwa lfayda ad tettawim sɣur-i. Am akka tettwalim, ass-agi wwiɣ-awen-d la recette n xebz ddar, la recette n wass-agi acki-tt mliḥ, ur tt-ttṛatit ara, ferrǧet-tt alamma d taggara, xaṭer ẓriɣ belli ur tendemmem ara. La recette n wass-agi xfifet mliḥ am leqṭen. En plus, même uyenni ad teččeḍ parce que ur ẓẓay ara, d axfafan, ad terreḍ s imi-k ifsi. Donc, ur ttṛatit ara la recette-agi, tebɛet-iyi-d amek ara t-id-swejdeɣ. Ncallah ad tt-id-tjerrbem akk, ad ken-id-teɛǧeb. Di la recette n wass-agi neḥwaǧ snat tmellayin, rebɛa tɣenǧayin n sskeṛ, ciṭuḥ n lmelḥ. Ad nmilanji kullec, umbeɛd ad s-nernu zzit. Zzit neḥwaǧ un quart, ur yettaweḍ ara nnefs, ad yenqes kan akka ciṭuḥ ɣef nnefs. Afenǧal-agi yettawi 220 millilitres. Ad nmilanji kullec daɣen. Après ad s-nernu sin lkisan uyefki, toujours lkas-nni yettawi 220 millilitres. Ad nkemmel ad nxeyyeḍ. Mi nmilanji ayefki-nni akk les ingrédients nniḍen, ad s-nernu snat tɣenǧayin n yiɣes n temtunt. Wa t-nejmeɛ s rebɛa lkisan n lfarina, toujours nniɣ-awen-d yiwen lqis. Ad nkemmel s ufenǧal-nni s wass nkmaṣa, s wass ad nkemmel. Après, ad nmilanji kullec, wa s-nerr ciṭuḥ n ssaneǧ, wa t-neǧǧ ad yers ciṭuḥ. Au moins ad yebdu ad yettayi. Mi t-nwala yebda ad yettayi neɣ yuyi ciṭuḥ, imir-nni ad nwali amek ad nkemmel la recette n wass-agi. Voilà, atan amek i ilaq ad tili la texture-ines, ilaq ad tili xfifet, ad tili cwiya liquide. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ un détail dagi, ma yella kra teɣyim-d akked lfarina i tessen, axaṭer rebɛa lkisan ur tzadem ara lfarina, ur tessenqasem ara. Tigi d les mesures exactes n la recette-agi. Mi beṣṣeḥ ma twayam teɣyim-d akked lfarina i tessen, rectifiet kan ciṭ uyefki. Ilaq ad tili cwiya liquide, axaṭer nit ma teffeɣ-d d tamaẓayant, xebz ddarni ad d-iffeɣ ẓẓay. Ṣafi, d wagi i d sser i s-ittakken lxeffa i xebz ddar. Voilà. Dagi tura amek i wen-d-nniɣ, ad tɣummem, wa teǧǧem ad yesteɛfu ciṭuḥ, akken iqis n 10 minutes ad yali ciṭuḥ. Après dagi mi yuli, ad d-neddem le plat, le plat-nni n lfur. Ma tebɣam daɣen ad wen-d-teffeɣ zuret mliḥ, sneqset kan, xedmet le plat amecṭuḥ. Voilà, nekk ttḥemmileɣ ara xebz ddar ad yili ɛyay, xaṭer kul ma yettali, kul ma uyenni-ines yetteffeɣ-d zur. Ṣafi, ma akkagi, nekkin ufiɣ-d akkagi xir, yetteffeɣ-d ur arqiq, normal kan, au même temps uyenni yettmačča. Après, ad neṭṭef le plat-nni n lfur, amek i wen-d-nniɣ, ad t-dehnem s la margarine, umbeɛd ad s-terrem ciṭuḥ lfarina, umbeɛd ad tt-iṭalim akk la pâte-nni sufella le plat-nni. Dagi, bac ad tɛawnem iman-nwen akken ad awen-d-iḥu rapide, yerna ad tqeɛɛed irkelli, ad teɛdel irkelli, ad txedmem ifassen-nwen ciṭuḥ n zzit n sans goût, après ad tkumaṣim ad tt-iṭalim facilement. Dagi tura mi tt-nqeɛɛed irkelli, dayen, ilaq ad tili d tarqaqt i wakken-nni ma tcuf, ad tacar akk tiḥnacin-nni daxel, ad tberrej irkelli, i wakken-nni uyenni-ines ad yexfif. Après ad tt-tɣummem, nekk ɣummeɣ-tt s le plat nniḍen n lfur, i wakken ma tayi ur tettenṭaḍ ara, xaṭer ma d aṭercun, ad imyi urktin akked uṭercun, axaṭer la pâte-agi xfifet. Ṣafi, namwic ad tɛawed akk ad tuɣal, ad ters, ad s-ɛawdeɣ taruẓi, donc nekkini ḥwaǧeɣ-tt tuyi. Après, mi tuyi akkagi, am akka tettwayim, ad ddmeɣ tamellalt, ciṭṭaḥ n lqahwa akked ciṭṭaḥ n zzit, i wakken ad s-yefk la couleur yelhan i xebz ddar-nni. Après, ad s-t-rreɣ akk sufella, s leɛqel kan, axaṭer amek i wen-d-nniɣ, la pâte-agi xfifet. Ṣafi, ilaq ad s-nsiḥay kan apansu-nni s leɛqel, s yemḥadra, i wakken ur ɣ-tettɛawad ara daɣen-nni ad teɣli la pâte-nni. Mbeɛd mi tt-kfiɣ irkelli, ad s-rreɣ ciṭṭaḥ n ssanuǧ sufella, après ad tt-rreɣ ɣer lfur. Lfur nekkini yeḥma lfur-inu mliḥ, donc ceɛleɣ-as à 180. Ma yella kra d lfurat-nni n zik, ceɛlet-as à 220, i wakken ad wen-d-teww rapide, yerna ad wen-d-teffeɣ xfifet daxel. Mi tt-twayam tewwa-d akk swadda, ceɛlet-as-d imar-nni sufella, i wakken ad teṭṭef akk yiwet la couleur, ad teɛdel akk la couleur-nni n sufella. Warǧut-iyi, wa twayem amek i d-teffeɣ xebz ddar-nneɣ n wass-agi. Dagi, ahan amek i d-yewwa xebz ddar-nni, yewwa-d ack-it, yewwa-d kan swaswa, yeččur kan le plat-nni akken kan yelha. Même la hauteur-ines yelha kan, ad teṭṭfeḍ, ad tt-teččeḍ à l'aise, ur k-tetteftutus ara, neɣ même uyenni, sṭerpes i d-ttɛawadeɣ ad tenḍeɣ ɣef uyagi, uyenni d axfafan am leqṭen. Tura ad t-id-gezmeɣ, wa twayem amek i d-yeffeɣ, xaṭer nekkini snummeɣ-awen, toujours, kullec ad t-id-gezmeɣ zdat-wen. Ad twayem le résultat s wallen-nwen. Ncallah d la recette i ken-iɛeǧben. Ncallah d la recette ad tseyyim akk deg yexxamen-nwen. Dagi tura i d-sqerbeɣ mliḥ, wa twayem, twayem amek i wen-d-nniɣ, xfif mliḥ wuyenni. La recette terra-yi-tt très très bien. Terra-yi-tt à 100%. Jerrbet-tt-id, ur tettendemmem ara. Dagi tura wwḍeɣ-d ɣer taggara la vidéo, ncallah lliɣ xfifeɣ fell-awen, ncallah la vidéo n wass-agi teɛǧeb-iken, ncallah sferḥeɣ wigad i yi-tt-id-yessutren, axaṭer nexdem le vote, nniɣ-as ad wen-d-xedmeɣ le cake neɣ xebz ddar, aṭas i yextaren xebz ddar, atan ihi di lxaṭer-nwen, ncallah s kra n win i yi-d-yennan xedmen-aɣ-d xebz ddar, ad t-id-iseyyi, wa d-afeɣ leǧwab di les commentaires. Amek i wen-qqareɣ kul ass, seyit-d la recette, ur tettendemmem ara. Ǧǧiɣ-kent i lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun, ncallah.